Namai ge i ne nguakie dai neibe sambam zene, herui benai kapelingbe ne tuâ ze kakellumbe, Worshipping God in Truth and in Spirit kacheube lam ge nguakie nei lei. Aize Gospel John peruak 4 gu pedum 23 gene, Hera ne rangaibe luigum ze, châugumme pechu kakellumme ane, herui benai kapelingbe gene kellum ra lei ze rangaibe gu sambam gene tei ze i nguakie nsam mai ra de lei. Anui dage mâ Hera dagene ngau lube ruage pemi hunglang ndaikau meibe hangkat hangkat hangge kat kat bam gu lei. Zai chi pemi hunglangbe Hera ne nang dage pei aibe ze, Hera ne, chau, ne ka chi pemi hungbe ze a hang pei dai lau kacheube luage, anai pei ngam dui mei, pei ngam lak mei seube lei ze, mirunne michu neu pie ke lei. Abraham du ane, chîngdibe chai gene pe na, pemi hungsang ze pa hangge ning hungsang rabe pe na hangkat pei de lei. Chipau na du ze, chau Abraham, nang na, i ne pei gai dibe napoine du ze, nang herâtewbe hemang ge kat kai ze a hang pei dai ra lei ze Tingwang ne rang de lei. Chipau rangbeibe luage Abraham ne, pa nza kesang lei, pe lung tew kesang lei seu lu du, Tingwang du, heguâ hengeutewbe, kehungbe, lungsang benai kapelingbe ge bambe ziegene, pa ne, pa hangge pemi hunglangbe, chang ze bambe pe na hangkat gak bambe du ze pa pei ra de lei ze peipat kadai de lei. Chigum ze peipat ngambe, mi dage hunglangbe kibe peipat ngambe, peipatbe du ze, kapelingbe, zai herui teri ze, Tingwang ze tuâ ze kakellumbe, seu ze ku de lei. Namai ane, anui kedeiperei ka'nchuakpe ram chang ze lungbe ziegene, tâ mi deu tew ze hema mai gene chu ze tâ kam mai changbe anui tâtew wang, ntak mai wang ai dege, miki ge ntak nei kam da, mikangpuipeume misikiname du mpau tau lakbe ze ntak mai ne mpau tau ra hang tew da, raki wangbe bam gene mikangpuipeu du mpau ra hang tew di da, zai raki lung gene hedeu dam rabe changbe pat ti da, raki ge ntau nzui sim tau ta da, rasam sabe ngking ta da, aseu dina namai raki tat wang bambe Christian tew ze bambe anui, raki keu wangbe luage nang Hera du lungsang benai kapelingbe gene, nang kellum ra hang wang mei, nune nang kangpuipeume du mpau ai neibe mpau ra wang lau. Aseu ze neu ai ra du isangbe ngaupatpat de lei. Chibe ziegene namai anui Khrista nai nguakat tew ze lungsang benai kapelingbe ne pechu tuâ ze kellum mu lei dizai ne, Jisu ne Samaria mpui du Jakob tekua tai ge kahedaube mai ge, pe gu ngkim ze rei ze bambe leine du rangpat kam mai lu ze, Hera du kakellum ba ne, nang ne kellum nei neibe tew nei neibe tak gene tew mak ze kagene, kapeling benai herui ne phui ze kellum ra lei kacheube ze, chipau mai ge Jisu ne du rang ai de lei. Chigum ze, tuâ ze kakellumbe kacheube samkie ze anui ne pienchuk wang aibe luage, mi dage ka'nchâbe, hengeutewbe, zai Hera ze tuâ bui singbe peu lei seube ze, tei nghu chu aibe, milung kakesangbe gene tei ketuâ chu aibe, chipau du ze, tuâ ze kakellumbe seu ze ku lei. Chibe ziegene, namai anui Tingwang zu tuâ ze kakellumbe gu program, zai pehî riampat ze wangbe luage, heraki keu ra wangbe luage, tuâ ze kellum ra wangbe ziegene, wang dezaine, worship God in spirit. Herui ne phui ze Tingwang zu kellum ra tuâ ra, zai kapelingbe ne Hera zu tuâ ze kellum ra seu ze, ai kena ze anui hangge namai Tingwang ne rangaibe de lei. Acheu za, ndaigum kellum ra lau, ndaigum Tingwang zu guâtew ra lau, herui gene ndaigum kellum ra lau ze, herui gene Tingwang zu kakellumbe seube milung kakesangbe gene kakellumbe zu rang lei. Heleu tew kamibe ziegene, ngking ai lu ze, a tewmi sang de lei, pechuai de lei, tewmi sang de lei, seube gu makbe. Rasam sapeu sami sang de lei ze, sa kamibe runne ngking ai lu ze, mi dage tewmi de lei seu ze ning pechuaibe kaibe gu mak ze, anai lungsui gene, pedeu bam ze, tuâ neibe bam ze, hengeutewbe lungsui ne phui lu ze, Tingwang zu tuâbe, ketuâbe paupat tibe, chipau du ze, herui gene kakellumbe, Tingwang zu ketuâbe seu ze ku lei. Tingwang zu tuâ ra kellum ra, heraki wang rabe suage, nang i, dekau tew ra lau bei ze, anai ne tew rabe tâdeu zane, anai pau suagene wang makbe suagene keda'ntuâ lu ze, Tingwang dage wang ra hangge kannang lau de lei seube zu i rangkia ne lei. Zai ndaigum ze kapelingbe gene Hera du kellum ra lau. Acheube luage, Anui kapelingbe gene kakellumbe kacheube ze, Pilatbe ne Jisu du samramme mai ge kapelingbe ka'nzeube ze ndaikau lau seu ze neu de lei. Neube luage Jisu ne pa kakellumbe John 17 gu 17 ge kakai de lei. Peize nang gu ka'nzeibe zene penui je tew'nchi gai lau. Zai chige rang lei, nang sam zane ka'nzei daseu ze lei. Nang sam ka'nzei daseu seube ze, Tingwang sam zane Bible namai anui tei ze bambe de lei. Namai anui tei ze bambe anui gu Bible ze Tingwang sam ka'nzeibe de lei. Zena Tingwang sam ka'nzeibe chai sui ze anui pe sam pheu lu ze Tingwang zu kellum ra hangge chang de lei. Chibe ziegene kakellumbe ketuabe Tingwang suage wang bane, Tingwang sam ka'nzeibe ge anui ngeu lu ze wang kau lei. Pelam chî ’nchukbi, nang ketuabe kakellumbe nang ranchibi, nang suiyibi, kellum mibi bi ta ku lei. Chibe ziegene a kangpuipeime gau, anui ne namai chî de sia rabe zane, ’nda tewtewbe lui ge tewdai tewdai bambe zane, kapelingbe gu ketuabe kakellumbe mak lei. Kane chi zane hezai pe sie tradition chang la leu lei. Zai mi lungsui ge, o, hema le, zu bau zu mi da, tew pe chai pe ta pe gut ta, acheube ziegene, chige nang dage ketuabe kapelingbe pat ra mak lei. Zai nang dage sangme ne, o, lim lau, lim lau, hera du tuâ lau, nang ba kepei lau, sapchu lau, ’ntaukeu lau, bei ze sapchu ’ntaukeu ze lim ze bambe ne, hera nge tew kandibe gu, zai hera ne luneibe gu ketuabe nai kakellum ba ne tewpui mak lei. Zai anui ne kedeiperei lu gu suigut, kedeiperei gu sie ngau yibe hang tewpuibe ziegene, hera du ketuabe hengeu tew ba pat mak lei. Kane, hera sam gene rangaibe luigum ze anui pung ze, hera sam zai lu ze Tingwang zu ketuabe, milung kakesangbe gene pat kaibe gene, Tingwang ne luneibe, herui benai kapelingbe kakesangbe gene pechu tuâ ze kellum lau ze rangaibe ze anui tewpui ra chang lei. Chiziegene anui kapelingbe nai herui gene Tingwang zu ketuame chang gu lei dizane, Abrahambe ne tewbe gum ze, pe hangge yilangbe de lei ze riamai bambe ze Tingwang hangge peipat kai ra lei. Nang ’ntak kai rabe mai i kesangbe mai de lei ze ’ntak mai wang ze, nang kang du ngua ra i kesang mai de leibe mai ze Tingwang hangge peipat kai ra lei. Aize hung kesang lei, kane tew daibe luage mi dage hetuâ, tew aibe gu hetuâ mi yibe pegut chu anui dage lutaube lam lei. Chidaze anui kapelingbe nai herui gene Tingwang zu tuâ ze kellum gu lei za, railangbe anui gu yilangbe ze Tingwang hangge peipat kai ra hangge keda kausun lu ze peipat kai dibe luage anui lung gene ketuabe zai Tingwang du hengeu tewbe, pe chî tei ’ndi chu aibe bam lu lei. Raki ge kakeliaube, ’nthak kakeluibe, mekang du kampaube, hedeudambe, nuineibe, zai misuage kantaube bam nung chai lu kakeleube, chigumme leine ze gakam du de lei. Kapelingbe gene, lungsang gene nang Tingwang du ketuabe bam ze nang kellum ra wang di ze, nang dage ’nsimrim ze, ’nzungneu le du ’nzung ra pe mak ze gingbe bam mu, ’nzungneu mei ’nzungneu mak mei chi mak kantau le lak ze pat pat ke ge bambe ze, lungsang benai kapelingbe gene Tingwang du ketuabe kakellumbe gabe gu tâtew ramme de lei. Chidaze namai geneu ne ze anui raki wang rabe, ’ntak mai wang gu da de sa, anui lang mengeu mai ge, ri mai ge, zai takam mai ge, anui lei ze kedantâ ze kellum ze, raki wangbe luage hera dage mâ yibe lu ra, zai mi kangpuipeume chaume kanangme dage a dagene pei mâ yibe peipat ra kacheube ze, milung ge ning tuâ lu ze, herui ne pui ze Tingwang zu ketuabe kellum ra hangge anui kedakau ze bam dizai ne, anui ringting ai ze Tingwang ne luneibe, zai Tingwang sam tewpui ze anui lungbe chang gu lei. Seuai lume, king a lume, ’nteube na reige pei Tingwang kahingnambe peichang lau.